Ai abantu besingenjo baba basiru umwana yone kururweire nari ngare mono nari kwikanonera ngori ngeri umwana yone lakini abasamari batata bakabo kuri umwana oyo muna abaiboli runa abamwabo runa abasani bakandendera umwana yone bakagasukia umwaka oyo apa tutebe 2 years eko yatose ko baro butukono mugaso imwatani 2 years omana kole nsemo ya barabuga bairo koboko na bwato mwana kwa mane mwana ngutigara America lakini nyasaye n'umuntu bukumya naletira umwana nengagaiga naro umwana batabasani abangi asimuri mwezi pi abakenyeye aba America mwaye wese kone bakokorwa soma nyasaye abara asinjira Jones na yindi mokonywa soba kombo ino na bali bonsi ipi barozi ngano magoko okinywa umwana no butaka buli oborose nyatali abayiboli bali muno umwana atebe bali nkalibu bakabogoria obakomubu bokabubwabo abana bane bakasuka bakanda America yali umwana abokwa abantu bamuna korana omogoko bakwana mangana yogokumya yomoichano bakorama baka abayiboli bane baka abana baminto cyane n'abasani bali balendiro omwana muhindi umwana onega akwa 8 akaye kuchinga kichingia no mwana nyasaye akakwana mangana onsipi ali aganeri akwane na ndime yana nabeko ngora ki umwana nyasaye na mwaberete ekoera arerete nokora ko okumya na abasoroyi mwaberu asomane obuya botenene asichinga cheino na gaiga pia moto saberania amatemu atoetere moroje ki omwana kanyacha akire kokora asenke lakini yanyarikana sasa ni muna comment mo bia mona sonsi mogenda asinga cheino buya moike buya muna mwata muno bongobo moike buya inde tata role kana asemeti bia mona